Kipa umin tuni hiche channel ana ngai jouse nabon un lemna hi kit uvin, mi pao a kihin ledoh ji ahi ji jeh in, seikhel seival alhing lou tamtah um ding ahin, inam sunga neokhat beh ihetna akibelapna ding chule iphatchompi khah ule tin, ihetna khamkham uva ihin sei u ahi jeh in, angai jouse neina hetthem soh kei diuvin kahin thum masan ahi. Tuni isei ding chu ahi ahile, 14 November 1995, Beijing, road number 365, Yuan Minhon, China lamlen a thilsoh kichat umtah khat thusim ana sei, ana ngaikhom kit utin. Hiche thilsoh hi tuni chana China gamsunga asei gimnei uleh thilsoh kidang tah khat thusim khatna um chu ahitan ahi. Hiche thilsoh hi police le government in jong hatah in aboipiu le ana lunggimpiu thilsoh kidang tah khat chu ahin ahi. Tukum a konin hiche thilsoh hi kum 30 chunglam ho masanga thil lhung khat chu ana hitan ahi. Hiche hi The Midnight Bus ahilouleh road number 375 tin jong ana minvo uvin ahi. Hiche lamlen highway ahin angaima bangin bus khat hi ahung kipandoh in ahung lhai pan tan ahi. Hiche bus hi Yuan Minhon bus terminal a chun hung kipandoh chu ahi. Ama hi chuni lha a dinga chun last bus chu ana hitai. November lha dap lai ahi jeh chun mi jong ana tam be pouvin ahi. Xianshan Fragment Hill lhung ding ahi. Alhaina lamlen min chu Highway 375 ahin, jan sot last bus ahitah jeh chun koima jong ana tou tam behseh pouvin, waiting shed ho a chun koima jong anga ana um pon. Ahung tou ho chu mi khat khat in ana kumlha pan tauvin ahi. Hinla, chutichun ahung uvin ahile, nupa mi ni hi ahung kal uvin, chujouvin tehse nupi khat le pasal chapang khangdong khat jong ahung kaldoh tauvin ahi. Hiche bus a conductor handyman hi numei ahin, jan sot thim ahitah jeh chun koima husa gin, imacha gin akijedoh tapon ahi. Gari engine gin tilou ngal chu ima gin akihedoh tapon ahi. Ahung uvin ahile, bus atou ho jong chu akumlha lha uva ahile, asunga chun mi lhomcha khat bou ahung hitauvin. Tutua tou hi passenger li bou chu ahung hitauve. Chule driver pa le conductor nu chule nupa teni tehse nupi nu chutoh pasal chapang pa toh chun abon uva tua tou hi mi gup ahiuvin ahi. Hitichun bus sunga chun amaho chengse chu lungmong selin ahung uvin ahi. Alhunna ding u naicha kon a chun mi ni ahin galmu uvin, ahin kham uvin, amahon jong chun akhampeh uvin ahile, mi thum joh ana hiuvin ahi. Bus alhai pet, akikham masanga chu mi ni bou chu amu u ahin, hinla akhampeh jou uva avet uleh mi thum ana hiuve. Amaho lah a chun khat chu adamlou, tahsa hatlou tobangin aumin, aloi teni chun ahin kaidoh uvin, gari sunga chun ahin boipi lheh jeng uvin ahi. Ahung kaldoh jou uva chun, ahung kaldoh jou uva jong chu anunglang thim mi kom ho a jong ana tou pouvin ahi. Akisem akisah dan u jong tulai khang kisem dan toh jong ana kibang pon, ana jat chom lheh uvin ahi. Tichu masang lai golui kivan in ana kivon dan u ahi. Chomkhat jou a chun tehse nupi nu chun aven a umchan ho le akivan dan ho chu alungkham in ginmona ahin nei tan, bus sunga chun atou thim thei tapon ahi. Akichat pumpum a chun aman jong lungdang gel louvin ajouva hung kal ho mi thum ho chu achuti vetvet jeng tan ahi. Adang ana tou masa ho se chu amalanga tou u ahi. Tehse nupi nu masanga chun pasal chapang pa chu tou ahin. Hitichun ahung uvin ahile mun khat ahin phah phat u chun nupa teni chu akumlha tauvin ahi. Amani akumlha kit uleh tua bus sunga tou chu bus tol teni chule chapang pa chule tehsepi nu toh chun ajouva hung kal achaina langa tou mi thum ho bou chu ahung hitauvin ahi. Chutichun ahung kipandoh uvin lungmong sela ahung uvin ahile, alah uva tehsepi nu chu thakhat in ahung peng in, ka purse amang tai, hiche kamasanga tou chapang pa hi hinte, ama tilou koima dang hiponte, hiche chapang pa hi ahi, tin achuti lunghang in achuti kikou kou jeng tan ahi. Amasanga tou chapang pa jong chun hi, Hepi, ken iti, kei iti namasanga kitou a ken iti na purse kala thei mong mong ding ham? Kei kahipoi, nei check nom le check nei bol in, ken kaladoh mong mong poi. Nasei jong chu ahithei ding thil jong ahipoi. Namasanga kitou a iti ken iti kala mong mong ding ham? Tin chapang pa jong chun achuti sei vangin tehsepi nu chu anom mong mong pon, achuti lunghang teitei jeng in ahi. Nang chapang hi mi gucha nahi, nang tilou koima ala ding aumpoi. Eina kivet in, police ho koma jong kaseidoh ding, kamatsah thotho ding nahi, atin alunghang lheh jeng in ahi. Achaina a chun driver pa koma chun, na gari kham in, kakumlhah diu ahitai, hiche chapang hi noma kakoi lou ding ahi, tin driver pa chu agari tol kham ding a chun achuti nothei thu jeng tan ahile, driver pa jong chun alona jeh ahelou phat chun ahin kham tan ahile, tehsepin jong chun chapang pa chu akai lheh in ason lele in akum lhon tan ahi. Tehse nupi nu achuti jing phat chun gari te jong chun adalha tauvin ahile, tehse nupi nu chun chapang pa koma chun hitin ahin sei tan ahi, Boi, lunghang hih in, ka purse jong amang poi, ka ima amang aumpoi, kabol thu ahi mong, kabol thu ahi mo a nang kalungset le kangailut jeh a kabol thu ahi bouve. Ajouva hung kal ho, anung langa mi thum ho chu aumdan ho chule akisem kisah dan ho chu nang ima nahet lou ham? Amaho chu eiho toh ikibang pouve. Ahung kaldoh uva jong chun akeng u jong adoh pon, hui ahung lhun teng jongle akeng himhim u akimu poi. Amaho thum chu mihem ahi naisai pouve, tin chapang pa koma chun asei in ahile, chapang pa chun tehse nupi nu sei chu atahsan pon, thulah in jong aneipeh pon ahi. Hichana tehse nupi nu chun asei vangin khatpa chu alungdam deh pon, akeng u umlouva iti lam ajot diu ham? Koima keng bei in ache thei poi, keng umlouva iti bus hung kal diu ham? Ahung kal uva jong chun ken kamu e, tin asei teitei jin ahile, tehsepin jong, Ven, kei hi tehse kahitai, ipi dia kajou kasei ding ham? Kasei hi thutah kasei ahi, nei tahsan in. Nangho kajou lhep a ipi kaphatchompi ding ham? Nang kangailut jeh a kasei ahi, tin tehsepi nu chun ana hilchen in ahi. Ijat asei vang chun chapang pa chun atahsan thei mong mong pon ahi. Ajouva bus a akumlha uva jong chu conductor nu koma chun tehsepi nu chun, Chingthei uvin, ithilto u hi adih thei poi. Ajouva hung kal, anung langa tou ho mi thum ho khu mi toh kibang pouve, kasei hi ngaijin, tin tehsepi chun conductor nu koma chun asei in ahile, anuisat bep in, imalou thet in ana donbut in ahi. Hepi, amaho khu drama ho ajao u hinte, lunggim hih in, tin ana sei jou a chun gari chu ana kipandoh kit ngal tan ahi. Bus ache jou phat chun tehsepi chun chapang pa chu akou in, Hung in, che hitin, ithilto u hi laiya police ho koma khun report kabol hite, thil kitoh u hi adih thei poi, tin chapang pa koma chun ana sei kit in ahi. Amani jong tehsepi nu sei bang a chun police a report bol ding a chun ahung lhon in, police ho koma chun thil umdan le amudan ho chu asei lhon tan ahi. Hinla hiche police station ho chun ana tahsanpi kit pouvin ahi. Tehsepi nu thusei chu ana nasah peh lou jeh u chun thuleh in jong ana neipeh pouve. Hinla police station khat a report hin kibol ahi jeh chun amani address bou chu ana lauvin FIR report ho vang imacha ana jilut peh pouvin ahi. Hiche thilsoh nilhah hi 14 November jan na thilsoh chu ana hi in, 15 ni jingkah ahung hi phat in bus, jan nilhah a last bus chu ipi ti ham tu geijin pao imacha la aum pon, ase abal ti thu la akija pon, tu geijin ahung lhung tapoi tin muntina ahin kisei tan. Ahung gimnei pan tan ahi. Ahung chuti phat chun police hon jong ahin he tauvin, ahin khol uvin station khat le khat chu thu ahin kipeto pan tauvin ahi. 14 jan a tehse khat le chapang khat in report ana bol nau station te jong chun ahin het phat u chun amahon jong address ajilut nau chu aveuvin amani chu agahol doh uvin hoitah in thu donna ho anei uvin ana khol pan tauvin ahi. 16 ni ahung lhung tan, muntina radio le news ho a ahin phong pan tan. Ahile mi jouse lungkhamna le tijatna chu ahung sohdoh tan ahi. Bus station mun ho a chun ahin khol uvin, ahin doh le le leu, station nga chan na gei kamu e, ahung e, alhung e ti thu ahin hedoh tauvin ahi. Hinla chomkhat jou a chun thukhat ahung lhung tan ahi. Tehsepi nu le chapangpa kum lhana kon chun kilometer 100 langa gamla a chun bus khat aum e tin thu ahin peuvin ahi. Ahile amahon jong agaveuvin ahile bus ahol mo ahung tapoi atiu pen chu ana hitan ahi. Amaho jong alung u akham lheh uvin seiding ahetapouvin ahi. Bus sunga chun mi nga thilong aumin, mi nga thilong chu anung langa mi thum tou chule driver pa le conductor nu amaho nga chu ahiuvin ahi. Hinla lungdon aumna pen chu driver pa chule conductor nu chu atahsa lhon chu avet uleh nikhat nini a thi panpan ahi lhon in ahi, ahi lhon in. Hinla ajouva isei u mi thum ho chu atahsau chu kum ijat ham khat masanga thi ho toh akilou in ahi. Kichat um kitna khat chu ahi ahile bus thao tanki chun mihem thisan adimset in ahi. Investigation bol ho jong alungdong lheh uvin kidang asa lheh uvin ahi. China a tuni geiya asei mangmo le thil kidang mystery thilsoh khat na sei mangmo hela um ding thusim khat in aumdoh tan ahi. Tuni a dingin hichan hin ana chai utin, nikho dang khat tengle thudang khat toh ana kimuto kit dingin ikitem uvin ahi. Hitobang thusim ho, atah a so ho nahet be jing nom ahile, nangai be jing nom ahile subscribe ina bolpeh dingin kahin taovin ahi. Kakipah e, mangpha.